¿Sabías que en Restoration Gibbs contamos con inspecciones gratuitas para tu hogar? Si una casa no recibe reparación por daños de agua o mold, puede sufrir una serie de problemas. La falta de una lona protectora en el techo puede resultar en filtraciones de agua, daños en el interior de la casa y la posibilidad de que se formen goteras. No te preocupes, estamos aquí para solucionar esos problemas. Contáctanos en nuestros números en pantalla y agendaremos tu inspección gratuita.